Kajinglen shop ki bor kamar yang hakarukom jong ulap ba haki kindiat sni balala kalawan ra kajing julor ki surok jing tei bet ki jing tua hakeleng kentup hirut surok. Kawini jing tua kaba laja kadai kaba laja hakamiat jong kakat kendai terek ujeliau arajar arpuar hak surok rendang beriau hamau yong shilong. Hakaba ka kendau no ulum kebadan rut surok latwa sya surok ba National Highway GS Road. Dan bakpuat bahag neg jingja amsuna dan bamensau nomar la kamduna ki kali ki bayat neg surok nomar kali kapor ke bala kammiat. Maria yo jingte balor neg jingtua nak yang ki bor jong ketenat PWD Roads kila wan mardor sek neg jaka rengkat baki artli ki kali po silum ban pen kuat ke jingtua ban pen kloy ya kalit kawan jong ki beriau ki bayat neg surok.